Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di KNC Channel. Kali ini kita akan belajar lagi bahasa Madura tentang kata sambung. Sebelum kita mulai, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Oke, mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sareng kanca, sala lopota pangocabhân sareng tolèsan. Oke, di Madura sendiri ada beberapa macam-macam kata sambung. Yang pertama adalah oca' sambung manyèttong atau tambaan. Contohnya adalah sarta. Sarta artinya adalah serta. Bân, bân artinya adalah dan. Polè, polè, ini lagi. Ini adalah contoh dalam kalimat, Adi so-kancana serta bu ghuruna aplèsèr ka Malang. Adi so-kancana serta bu ghuruna aplèsèr ka Malang. Adi dan teman-temannya serta ibu gurunya bertamasya ke Malang. Yang kedua adalah Ina bân Ani pottrana Pa' Abdul. Ina bân Ani pottrana Pa' Abdul. Ina dan Ani anaknya Pak Abdul. Dodi ngobu kèbân è romana. Bâdâ ajâm, mano', embi', bân bânnya' polè kèbân laènna. Dodi ngobu kèbân è romana. Bâdâ ajâm, mano', embi', bân bânnya' polè kèbân laènna. Dodi memelihara hewan di rumahnya. Ada ayam, burung, kambing, dan banyak lagi yang lainnya. Yang kedua adalah oca' sambung bâkto. Yang pertama, contohnya adalah bhâreng, bhâreng, bersamaan. Saellana, saellana, sesudahnya. Sabellunna, sabellunna, sebelumnya. Pong-pong, pong-pong, mumpung. Contoh dalam kalimat adalah, bhâreng bu ghuruna la dâteng, kabbhi morèd maso' ka kellas. Bhâreng bu ghuruna la dâteng, kabbhi morèd maso' ka kellas. Bersamaan bu gurunya sudah datang, semua murid masuk ke kelas. Saellana ujian, kabbhi sakola'an prèi kabbhi. Saellana ujian, kabbhi sakola'an prèi kabbhi. Sesudahnya ujian, semua sekolahan libur semua. Sabellunna ojhân, sabellunna ojhân, kabbhi jemmoran dhuli pamaso'. Sabellunna ojhân, kabbhi jemmoran dhuli pamaso'. Sebelum hujan, semua jemuran cepat dibawa masuk. Pong-pong ghi' kana', ajhâr sè bhâjheng malè dhâddhi orèng sukses. Pong-pong ghi' kana', ajhâr sè bhâjheng malè dhâddhi orèng sukses. Mumpung masih kecil, belajar yang rajin agar jadi orang sukses. Yang ketiga adalah oca' sambung sabâb. Oca' sambung sabâb. Contohnya yang pertama adalah karana. Karana artinya adalah karena. Marghâ. Marghâ. Ini artinya juga karena. Yang selanjutnya adalah sabâb. Sabâb. Ini artinya adalah sebab. Contoh dalam kalimat adalah, Riki toron ka Madhurâ karana sakolana prèi. Riki toron ka Madhurâ karana sakolana prèi. Riki mudik ke Madura karena sekolahnya libur. Abdhi ta' apasang marghâ ghi' kana'. Abdhi ta' apasang marghâ ghi' kana'. Abdi tidak berpuasa karena masih kecil. Amin ta' alako sabâb èpaambu bi' perusahaanna. Amin ta' alako sabâb èpaambu bi' perusahaanna. Amin tidak bekerja sebab diberhentikan oleh perusahaannya. Yang keempat adalah oca' sambung tojjhuwân atau pangambri. Oca' sambung tojjhuwân atau pangambri. Contoh, sopajâ. Ini artinya adalah supaya. Sopajâ, supaya. Nyoprè, nyoprè, artinya juga supaya. Ma', ma', agar. Ngambri, supaya. Ngambri, supaya. Pabânnya' ngènom aèng potè sopajâ ta' sakè' tengnga. Pabânnya' ngènom aèng potè sopajâ ta' sakè' tengnga. Yang banyak minum air putih supaya tidak sakit pinggang. Atoro' ka parèntana orèng towana, nyoprè dhâddhi na'-kana' sè pènter. Atoro' ka parèntana orèng towana, nyoprè dhâddhi na'-kana' sè pènter. Nurut ke perintahnya orang tuanya supaya jadi anak yang pintar. Yang kelima adalah oca' sambung parjhânjhiyân atau syarat. Oca' sambung parjhânjhiyân atau syarat. Yang pertama adalah jhâ' sakènga. Jhâ' sakènga. Kalau misalnya. Saompama. Saompama. Seumpama. Manabi. Manabi. Kalau. Kalamon. Kalamon. Ini artinya juga kalau. Saompama andi' ana', terro lakè' apa binè'? Saompama andi' ana', terro lakè' apa binè'? Seumpama punya anak, ingin laki-laki apa perempuan? Jhâ' sakèng bâ'na ajhâr sè bhendher, masthè lulus ujiân. Jhâ' sakèng bâ'na ajhâr sè bhendher, masthè lulus ujiân. Kalau misalnya kamu belajar yang benar, pasti lulus ujian. Sèngko' ta' noro' aplèsèr kalamon ta' andi' pèssè. Sèngko' ta' noro' aplèsèr kalamon ta' andi' pèssè. Aku tidak ikut bertamasya kalau tidak punya uang. Yang keenam adalah oca' sambung kadhâddhiyân. Oca' sambung kadhâddhiyân. Yang pertama adalah kantos. Kantos. Sampai. Dhâghâ. Dhâghâ. Sampai. Kongsè. Kongsè. Sampai. Sè marèksa cè' abiddhâ kantos sè antri ghubâr sadhâjâ. Sè marèksa cè' abiddhâ kantos sè antri ghubâr sadhâjâ. Yang memeriksa kelamaan sampai yang antri pulang semua. Alè' aghellâ'ân dhâghâ tabu'eng sakè'. Alè' aghellâ'ân dhâghâ tabu'eng sakè'. Adik tertawa sampai perutnya sakit. Yang ketujuh adalah oca' sambung lalabân otabâ panyèngghâ. Oca' sambung lalabân otabâ panyèngghâ. Maskè, meski. Maskè, meski. Sanajjhân, sanajjhân, meskipun. Maskè bâ'na rajâ, tapè kala bi' sè kènè'. Maskè bâ'na rajâ, tapè kala bi' sè kènè'. Meski kamu besar, tapi kalah sama yang kecil. Sanajjhân ta' toman latèyan, tapè segghut mennang. Sanajjhân ta' toman latèyan, tapè segghut mennang. Meskipun tidak pernah latihan, tapi sering menang. Yang kedelapan adalah oca' sambung nepteppaghi. Oca' sambung nepteppaghi. Yang pertama adalah jhâ'. Jhâ', jika. Mon, mon, jika. Lamarè èbâlâi kabbhi jhâ' lagghu' ngangghuy seragam batik. Lemarè èbâlâi kabbhi jhâ' lagghu' ngangghuy seragam batik. Sudah selesai diberitahu semua kalau besok memakai seragam batik. Mon entar ka Sorbhâjâ nyèpper ka roma. Mon entar ka Sorbhâjâ nyèpper ka roma. Kalau pergi ke Surabaya, mampir ke rumah. Yang kesembilan adalah oca' sambhung bhâbhândhingan. Oca' sambhung bhâbhândhingan. Parsasat, parsasat, seperti, akantha, akantha. Ini artinya juga seperti. Robâna para' padâ'â, parsasat pènang èsèbâ' duwâ'. Robâna para' padâ'â, parsasat pènang èsèbâ' duwâ'. Wajahnya hampir sama, seperti pinang dibelah dua. Sabbhân arè atokar akantha patè' bi' kocèng. Sabbhân arè atokar akantha patè' bi' kocèng. Setiap hari bertengkar seperti anjing dan kucing. Yang ke-10 adalah oca' sambhung pamèddhu. Oca' sambhung pamèddhu. Contohnya adalah koca'. Koca', katanya. Nyama. Nyama, padahal. Ma' ghi' bâdâ è kanna' koca' mangkaddhâ. Ma' ghi' bâdâ è kanna' koca' mangkaddhâ. Kok masih ada di sini, katanya mau berangkat. Nyama ta' tao alako ma' andi' pèssè. Nyama ta' tao alako ma' andi' pèssè. Padahal tidak pernah bekerja, kok punya uang. Oke, sakanca sadhâjâ, mator sakalangkong. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran masukan, silakan isi kolom